IZENZO chapter 14. Akufunda ke namhla ngokwazi kwakho. Chapter 14, verse 8. Elisha, kwakuhleli ke ndoda ithile eListra ife inyama, isisikhwala kwasesizalweni somntu, ingazanga ihambe. Verse 9. Yona leyo yayimva uPawulosi ethetha, owathi eqwalasele kuyo, ebona ukuba inokholo lokusindiswa. Wathi ngezwi elikhulu, suka ume ngeenyawo zakho, uthi nkqo yesuka umyisi yahamba. Yintoni into eyancedisa le ndoda yaseListra? Yintoni eyabonwa nguPawulosi? Wabona into yoba unokholo lantoni? So ngokwashumayela uPawulosi inkosi kwalisikele ngokwashumayela uPawulosi ukonektana nokholo eyaphendele inento endiqondayo. Ngokwashumayelayo ukonektana nokholo lwalo mntu omjongileyo. Andithi na uPawulosi umyalele lo mntu ukuba enze ngokolukholo lwakhe. Niyamkhumbula uYesu wayanathi ebantwini ngokokholo lwakho makwenzeke. Andithi so le nto sifundisa into into ezininzi zenzeka apha kuthi ngokokholo lusinalo thina. Inkosi uqalisile. So zenzeka ngokwantoni? Ziphinde zingenzeki ngokwantoni? Ngokokholo lwethu. Inkosi uqalisile. Andithi ziyenzeka ngokwantoni? Ziphinde zingenzeki ngokwantoni? Bayashwatsha zenzeka ngokwantoni? Ziphinde zingenzeki ngokwantoni? Ingxaki kukholo lune-directions eziyi-2. Kukhona i-positive direction yokholo, kube khona i-negative direction yokholo. Now abifiki beyingxaki khona ke ngoku le force iphikisana nale ithi kuza kwenzeka. Uba ke anamandla kakhulu yona ngaphezu kwale ithi kuza kwenzeka, uyanabe kwingxaki yoba kuyenzeki. Kwasekuqalisile. So noba ukholelwa into ebiza kwenzeka na into unokholo, noba ukholelwa into yoba ayizukwenzeka na unokholo, kuba uyakholwa kuzo zombini ezi layini. Qha uyakholwa into yoba ayizukwenzeka kule game. Niyaqaphela? So kwenzeka kuwe qho ngokokholo lwakho. Kwasekuqalisile. Niyayibona? Ungathi cwaka ke ukuthula kwakho, kodwa into endisho ngawe awukuthuli. Kwasekuqalisile. Awuthuli tu is either uyakholwa into yoba le nto ithethwayo izawenzeka okanye uyakholwa into yoba le nto ithethwayo ayizukwenzeka.
but uhlala ukholo oko and kwenzeka kuwe ngokokholo lwakho kuba kuhlala kusenzeka ngokokholo lomntu lowo kusoxolisike. Right, now ke ngoku elistra sibona le ndoda ithi uyamkhumbula mase uPawulosi apha wayeshumayela ubabalo. Wayeshumayela ntoni? Wayeshumayela ubabalo. So njobe busy njena ithi iBhayibhile wathi shumayela ubabalo kunjalo kwancekelela andithi waqhubeka ecacisa izinto ngokobabalo into yoba ubabalo luyintoni na. Aba bantu beva le end yosindiso kuthi igama layo lubabalo. Khumbula into yokuba siba nabantu abathetha kakhulu ngobabalo, kube khona abathetha kakhulu ngomthetho. Abathetha ngobabalo banento yana ifuna ukunyathela umthetho kaThixo. Nabaphakamisa umthetho kakhulu bayana banento efuna ukunyathela ubabalo. Kanti uma wakhona ayinjalo, ubabalo lubaluleke kakhulu nomthetho kaThixo ubabalulekile. Loo nto leyo ifika ithi kufanele uba siphakathi kwendawo nezi zinto zini. So uba ke wathatha i-extreme end yobabalo uzawufumana iziphumo zokuthatha loo nto leyo uyishileyo ke. Naxa uthathe i-extreme end yokholo uzawufumana iziphumo zokuthatha ikukholo ubabalo ulishiye ecaleni. Niyaziva na ezi zinto okanye ndijonge kusoxolisike le. Right, masiqhubekeni ke benze bana abandijongileyo bade bahambe beza. Verse 11. Ke kaloku iindimbane zawukubona oko akwenzileyo uPawulosi. Now niyakhumbula into yoba ke ngokuthe wokholo uPawulosi kulo mntu wawubona lo mntu ukholwayo wathi makashukume andithi? Wathi umntu washukuma wahamba just because ukholo lukaPawulosi oluyaziyo oluhamba. Mamelani bazalwane, ubabalo luthetha kakhulu ngale nto sesiyenzele. Ubabalo luyaxelela into yoba yonke into uThixo seyenzile kuthi. Likucacisela kakhulu ngaloo nto andithi? Then ukholo lona luthatha le nto sewuyenzele. Le lokuthatha le nto sewuyenzele. Ubabalo lungakuxelela kangangoko into yoba waphiliswa ngemivumo kaYesu kodwa uba wena unalo ukholo lokuyithatha le nto sewuyenzele ubabalo izawushiyeka intetho nje uba laphiliswa ngemivumo kaYesu xa kuphela. Futhi noba kungathiwa iphi kweyiphi ivesi ungayixela ukuthi ikoPetros chapter 2 verse 24 okanye uthi kuZayi chapter 53 awuna problem naloo nto leyo. But awunalo ukholo lokuyithatha xa ugula ayonto yokuqala ucinga ngayo leyo. Ucinga ukuba iphana just because ukholo lona luthatha le nto awunalo. Ukholo nalo usephilisile. Ngekho kwiicases ezinjalo ke nangona umuntu oyazi nje iBhayibhile zazi zonke izinto akayifumani le nto seyinikiwe. Ngekho then yile nto funeka izinto zibhalanse zoyi-2. So uPawulosi uyashumayela yena ushumayela ubabalo uthi ngemivumo kaYesu saphiliswa. uThixo zama asinike iziphumo zonke into zithethayo zibubabalo enenyanisile. Utsho kukho umuntu olapha phantsi ogulayo. Lo muntu ogulayo uthi ngemivumo kaYesu saphiliswa. Hayibo nini athi kudala singekazalwa nozalo ithi mna le nto kanti mna ndikwalela ntoni? Athi no nawe uhlele apha phantsi ungaphiliswa. Ayesithi lo mntu it means nam ndingashukuma andithi? Ngoku yena ephendula olu babalo luthethwa nguPawulosi ngokholo lupha kuye. Kuye kutumekelana le nto kuye nale nto ikuPawulosi emveni kwangoko yazala ukushukuma kwakhe. Emveni kokuba uPawulosi ekhomandile wathi since ukule mo ukuyo shukumwa ngoba ngoku ready bungashukumwa. Yabona nje wakhe wathandazela umuntu omnye ndiva ke eTV-ni le. Uthi wakwamthandazela then
wathi jonga wengaboni uthandazelayo andithi athi lo uthandazela omnye jonga ndiyakuyenza itshoka kule nto. Alright, athi lo ayo yam le nto ne andivuta apha kumnye so yiyo le nto ndizamayo ngandlela zonke into yoba ndiyibeke ngale ndlela oyibeke ngayo. Andike ndiyibeke icace gcake into nam endiyivileyo. Alright, so ngoku lo uthandazela omnye lo amthandazelayo athi kuye akaboni lona ndithi athi lona alright jonga lo azama uvula amehlo athi khange ndithi vula amehlo ndithe jonga iqala bengqikile. Kanti lo mntu uthi qala uzibone ukuba ungabona, then uzibona kwakho uba ungabona, then ke ngoku kulapho uzaba kwindawo yokuba wavula amehlo akasho kubo ngosexolisike neyivale. So eyona nto bendikuyo ndikule nto ithi ungaluxelelwa ubaba uyixelelwe yonke into uThixo asekunike yona uba wakuphumelelisa. Ukubona ihlwempu kulo mntu uphumeleleyo kwawushika because kwakwenzeka ngokokholo lwakho. Ungaxelelwa ukuthi waphiliswa kodwa bayikonekthani le nto ithethwayo ngoluthethayo nale ithethwa kuwe ayiphumi i-ansali ngosexolisike le. Ngiyabona mamela ngani bazalwane zikhona into kuthiwa zii-equation andithi but i-equation xa ungayazi ifitwa kanjani na iyaphuma i-answer beza. I-equation inento ekuthiwa le into ihamba kanje kuthiwe isizathu ntoni ugiven kube kunto kuthiwa le nto ihamba kanje just because eza angles zi-opposite. Ngiyabona so uhamba ne-equation oyazi uhamba ne-equation oyazi uba ke wanazo ii-reasons zoba kutheni nokusenzeka kanje ezazi kuphume i-answer leyo kwasekwalisike le elikholweni kuhamba exactly ngaloo ndlela. Nini? So silibonile ke ukholo lukaPawulosi lukonekthana nokholo lomntu ogulayo kwatsho kwaphuma ntoni imphiliso. Futhi lo mntu lona uyazibona uba ndiyiplanti ndihlela apha andikwazi uhamba zandahamba. Then uPawulosi ethetha esithi akho nto imnqabelayo uThixo nesiphi nesifo siye ngathobela kuThixo because zonke zifanele uba zikhothame egameni likaYesu. Then athi it means lokungahambi okungathobela uPawulosi abeqhubeka naye sithi zonke ndithi zonke. Ngiyaqaphela then ambone laa mntu nqwale sithi zonke mane jonga neenyawo ezingahambiyo wathi shukum funa uthi kulaa picture then shukum washukum uhamba kwezindawo ke ukholo lokwamkela into qhubeka bayibona ke ngomamela abeshumayela nto uPawulosi ubabalo bayibona abantu babona ntoni ke ngoku le nto yenzekileyo babona ntoni abantu le nto yenzekileyo ingummangaliso andithi qhubeka ke kaloku iindimbane zawukubona oko akwenzileyo uPawulosi zaphakamisa izwi lazo ngokwesilikaoni zisithi ooThixo bahlile beza kuthi. Zaphakamisa ilizwi lazo ngokwelanguage yesilikaoni ne zathini ngokwale language zathi hey wa ooThixo behlile ke. Ngiyaqonda uba abaThixo into abafune bayenza aba abantu bafike bathetha izinto esezenzekile baqhubeka babengayiqondi le nto lokuthi into nyantsile lana kuthena bayaqhuba nje abantu bashumayela banamhlanje. Abantu kaloku baqelene nokungena kwezi-synagogues bafike kuthethwe nje into yoba othi umthetho kaMoses uzungathi andithi ngoku beva abantu abathetha ubabalo something different emthethweni andithi. Then emveni kwangoko suku sakutya uthetha ubabalo babona uqephile bathi ngothixo andithi right. Aba bantu khange basigxeke nganto khange bathi sirongo nganto into bavele bayithetha bathethe zonke izinto eziphosible uba ziyenzeka ngothixo behlile.
balakude. Qhubeka ke. Oothixo bahlile beza kuthi befana nabantu. NgoThixo abaqabatheni bafana nabantu. Qhubeka ke. Verse 12. Kanjalo zazimbiza uBarnabas ngokuthi nguZeusi, noPawulosi ngokuthi nguHermes. Mamelani ke bazalwane. Aba bantu bathe ngoThixo aba bantu emveni kokuba kwenzeke umangaliso noba phambi kokuba kwenzeke umangaliso. Ngifuna niyibone ne-results yokwenzeka komangaliso ebantwini abangakacacelwa inyani. Bayakwazi imimangaliso le i-right yona bayitolike ngenye indlela. Ngosoxolisa ke. Sewubona kukhona abantu abenqula abantu njengoku. Intoba bavele bangena kwi-environment yemimangaliso bengavuthelwanga uba bayiqiqe imimangaliso. Then bacinga bafana aba bantu benza imimangaliso ngabo. Ngabo aba bangoThixo. Ngoku bonke sifuna ufana nawe dade. Ngosoxolisa ke. Nekabe ngoku bapopene ngoku bafuna ukhonza lo muntu wenza imimangaliso ngayo. Not lo wenza imimangaliso ngayo. noPawulosi ngokuthi nguHermes ekubeni babathi amagama in fact ngamagama ezithixo zabo la bathatha amagama ezithixo kanti ikhona ingxaki apho. uPawulosi noBarnabas nabazi bakwenzeka ntoni kucime izibane injengoba ngoku angavela afike umuntu athethe isiGrike masithi ubuthetha nami uthetha ngelanguage oyaziyo then all of a sudden bavuye xa bebona umangaliso bavuye ngesiGrike. Emveni kwangoko baqhubeke baplane bathi uyabona lo yena masimbize ngoba ngugagayo lo yena sithi uyagodi uyabona ngoba le igama lesifike emthixo uyaqaphela uyaqhubeka bona babona kuqhwatywa bathi thini abantu ibancedile inkosi yabona bavuya bonke aba bantu abavuyeli imimangaliso bathiya bona kuba ngoThixo apha sidibene nalo namhlanje nekabe okay qhubeka. ekubeni ke ibinguye obesisithethi. So kunjalo bayamazi ba uThixo esisithixo sethu sisisithethi kubani nguHermes. uThixo sethu esithenteni kubani ba nguZeusi. Uyaqaphela. So babathiya exactly ngokwalendlela nabo benze ngayo. Ngoba oyithetha kakhulu hayi uPawulosi uzaba nguHermes ke. Neighbor qhubeka. Verse 13. Kuthe ke umbingeleli kaZeusi obephambi komzi wabo wazisa iinkunzi zeenkomo. Ukhona babingeleli kaloku ayintshanga le magama. La magama ngawezithixo. Ezi zithixo bezikhonzwa. Izithixo nezithixo ke zinababingeleli bazo. Andithi? Now akho problem ke ngoku selehlele khona umbingeleli kaZeusi. Ukhona nombingeleli kaHermes bahleli apha kutempile yalapha. Bathe bova kusithiwa lo nguHermes bathi kubani? Hayi kaloku uHermes ubingelela thina xa ngabantu ke babiza igama lakhe. Balungise inkomo. Kusekolisi ke le. Nekabe qhubeka. Wasisa iinkunzi zeenkomo nezidanga zentyatyambo emasango. Bazisa masango. oPawulosi bakhumbula babeke bangasindiswa ni bephila phansi kokuba kukhonzwa kusenqulwa kanje kusenziwa iminikelo. Bebeke bangabe nayizo futhi bayiphilile la mpilo bayaza ngathi azise emasangweni ukhona umnikelo ozakwenziwa. Ngiyaqaphela. Qhubeka ke. Wafuna ukubingelela kunye neendimbane. Verse 14. Bekuvile ke oko aba bathe ke ngoku bokuqaphela yabona uba kunini apho bayiqaphela khona into bakanti le nto iza kuthi bekuvile oko abapostile kwathi bekuvile ke oko abapostile oBarnabas noPawulosi bazikrazula iingubo zabo batsiba phakathi kweendimbane bedanduluka. oBarnabas noPawulosi batsiba phakathi kweendimbane. Uyabaqaphela? Kuxa beyibona batyini bawo le nto besizise apha
ikukwenza kukaThixo iphume kwindawo besingalindelanga kuyo. Iyakwazi intshumayelo into yokuba iphume apho ungalindelanga khona. Now basibonisa into yoba uthini xa ivele yaphuma apho ungalindelanga khona. But sibe phambi kwendimbane yeyi beyibona into yoba konakele ngokuhlanga. Siyenqulwa. Balwa le nto bayibonayo into yoba senziwa ntoni? Siyenqulwa ngoku, no problem. Qhubeka ke. Verse 15. Besithi, madoda, nini na ukuba nenjongo. Nathi singabantu abeva elikuvayo nini. Bathini ke ngoku? Definitely ukhona lo mntu babuze kuba ye kanimeni. Kwenzeka ntoni ngoku? Kwenzeka kwathiwa kuzawubingelelwa apha kuni. Bathi madoda, nathi sizintoni? Singaba qhubeka. Kana bese smile grace no libele lo laba baqala kuba singaphani. Qhubeka. Nathi singabantu abeva elikuvayo nini. Sinishumayeza iindaba ezilungileyo zokuba nibuye kwabathixo. Good. Uyabona xa kusithwa ke ngoku sukani. Xa unikwa umyalelo akusathethwa grace ngoku. Kutitshwa i-change of character. Qha ke ngoku bazokuyifundisa i-change of character. Emveni koba beqale bashumayela igrace kakhulu, yafika igrace yenza umsebenzi wegrace. Ayike shunyayelwe igrace kumsogqiba kungabikho ngommangaliso elandelana nayo. Yiyo le nto ndisithi igrace i-right 100%, i-right futhi nentshumayelo ethi tshintsha mzalwane. Umzalwane othi ayoyam leyo indawo yam yokuba ndithi ubabalo lukaThixo luthi kuyo izadibana nengxaki phambili. Kasoxolisikelela ngoku abangani badibene nengxaki phambili ngoba ithi iBhayibhile bethi shumayela ubabalo ekuqaleni. Kukona ngoku in the midst yokubhobhana kwabantu besithi ngokukani sishumayela uba nisuke kwezinto ziyayitena izidingo nini. Xa behleli kuzo beme phezu kwazo bephofu befeyipha abantu kuqala. Makalangazalana. Okay, qhubeka. Sinishumayeza iindaba ezilungileyo zokuba nibuye kwabathixo bangento. Nibuyele kuThixo ophilileyo, owenza izulu lomhlaba nolwandle nento zonke ezokwezo zinto. Ngiyaye? Sinishumayeza bani thini? Kukhona ngoku sithi hayi nangana xesha bese ukuba abantu bathi funeka siqale sibabize kaloku sibabize. Baxelela abaphakathi ke ngoku siqale siyitshintshe ke ngoku lento sibaxelele inyama. Okuyo anike lezintshumayelo ezinjalo zingakhona uba ndikazivi. Sithi siqale uqala sibaqokelele kaloku. Funeka sibaqokelele ngoba abantu ngendaba ezimnandi. Baxelela abaphakathi beziswe kukunyinjazwa. Sifike ke ngoku sithi hey. Impossible. Hayi bazalwane, abanye bayakwazi ukuqala nge-extreme leli ikhombayo ilwa nesono kakhulu. Ngiyaqaphela. Anditsho naleyo i-right ngoba nayo iba neengxaki zayo. Ndiyayazi nami ndisuka kuyo. Inkosi yoxolisikelele. Lithi gqityi isihlazulula qha iqaleni uzikhethe wena ngokwakho uba uyamamkelana nalo Yesu. Uthi umamkele ubusazi into yoba uye endaweni enjani na. Uyaqaphela. Uyabona ufike wasindiswa kunjalo. Yey, uyanameke ngoku naxa sekushunyayela igrace. Ngoba indlela lebengene ngayo kangandingene ngandlela elantukayo. Kodwa ithatha 1 out of 10 okanye 5 out of 100 leyo. But lo 5 ingenileyo yakuba yazi bingenile. Usendiyayiba. Kodwa usendiso nonje. Lutho ungayithatha okanye uyishiye ngoku lisakufaka kulo. Nakabe ono lutho masiqale sibatefiseni kakhulu, sibabone isizulu, sibabone isintwesi, sibafake phakathi kwale xa sebeqhelile. Bazawuqala nini number 1 awukho sure. Mhlawumbe uzawuqala ubaqelise kuphela unyaka baqelise. Baqela bona le ntshumayelo ishumayelayo. Bajikele ke emveni konyaka. Masive apha ke. Bajikele sebephakathi ezithixweni. Bakwenzeke ngoku. Verse 16. Owathi ezizukulwaneni ezadlulayo
waziyeka zonke intlanga ukuba zihambe ngezazo indlela. Zinyane zonke izinto ngoThixo and sizinto abantu bemele babazezona kwasekuqaleni into yokuba sifuna niphume ke kwezi zigodo nezinqulayo. Qha ke ngoku le nto khange bayive bevenjina kusithiwa uThixo unobubele uyaphilisa ukuthanda unjalo utheni bekushunyelwa ubabalo kaloku. Qhubeka ke ngoku uyabonakala ngoku into yoba lijike nento makubuyele ke ngoku kwi-character change yomzalwane. Qhubeka. Kanti ke noko akayekanga ukuzingcinela esenza okulungileyo esinika imvula evela ezulwini namaxesha anengeni ezanelisa iintliziyo zethu ngokudla nitsho uThixo sebesona abantu to the max. Uyaqhubeka abanike ubabalo lwakhe. uThixo yena ugcwele inceba nobabalo. Se abantu besenza unothanda yile nto abanye bakhe bazincome. Hayi uThixo usandinceda ndayeka nofasta ndayeka nokuthini kodwa ndisaweva mama. Ndisaweva zanyakazisa. Uyaqhubeka. Bakhona babhostayo babhosta imoto yoba ndaziyeka into ezithile enandicinga bafana zizo. Hayi ndayiyeka naloo nto bendifomala. Ndiyakwazi uzihambela ngoshumi kodwa ndisaweva mama. Mamela iBhayibhile ithi uThixo akayiyeki usenzela inceba even nangeli xesha ekubona kuyanqaqa. That is why ukwazi unqaqa ude ufike egqibeleni because akayeki imvula usayinethisa kwenza ukwazi utyala. Usazenza zonke izinto ibingathi akanawuzenza ezenzela your favor kwenza ukuba ukwazi into yokuba usurvive. Otherwise xa nethatha inceba yakhe ayikho isurvival kuwe. Kwasekho lisikele. Nyandi? Right. So uyaqhubeka ke ngoba usuthetha zonke izinto zenyani ebemele uzithethile kwasekuqaleni kwabantu. Kuba kuyacaca uba ngoku kukhona abantu beziva ezi zinto. Khaba zive qale. Qhubeka. Verse 18. Besitsho kwaba ngenkankulu ukuzidambisa indimbane. Ndithe kuni bazalwane lo muntu othi uyambiza usamfaka endlini uza kumkhona na xa somguqule umxelela ke ngokuba bemele baphula kanjani. uPawulosi owayeclean ekuthetheni emhle kakhulu ekwazi ukubeka kuyena mntu wayecacisa ke icebo lokwazi. Now xa ezama ukulibeka linjengoba linjalo ithi iBhayibhile kwaba ngenkankulu. Inkankulu ithetha ukuba wavele wayenza simple lento wabatshintsha ne. Ithi zangakwazi altogether ubatshintsha kuba kaloku batitshwe ubabalo lwaqhubeka lawenza umsebenzi walo njengobabalo. Then ke ngoku abanayo i-understanding kaThixo, i-character change ayikho. Uzama ke ngokubabuyisela ekutheni bajike indlela yokuhamba. Abantu baqelene nokutefiswa apha. Ntshumayelo ezibanyumba zayo sibelane njefa sibanyumba zimiswa. Niyayibona? Nansi into bevele bafakwa kuyo bafuna ke ngoku bagcinwe ngonyumbazo. Uya ngoku uyaqalisa ngoku kubamela nina ndithi sukani kwezi zithixo. Nansi yona nto sisho nini utsho nini sawusixelele nje uba lobabalo and yonke into nje free of charge noba ndenza ntoni lubabalo. Abakathi ndihambana nomnye singabene sithi yamkela nobabalo. Niyayibona nje kayi. So ayina problem bakwathetha ngobabalo wonke umuntu bangathi ukhithazekile. Ngoba uyaliva ubabalo lumnandi. Luyenza yonke le nto ithambe. Niyayibona. Okay, masiqhubeke. Kwaba ngenkankulu ukuzidambisa indimbane ukuba zingabingeleli kubo. Zange baba zizidambisa bazingabingeleli. Kodwa kwathi kanti. Verse 19. Ke kaloku kwafika amaYuda evela kwa-Antiyoko nase-Ikonini azixokonxa indimbane. Into eyathulisa ezi ndimbane sisagweba samaYuda.
Amen. Angakholwa kule nto wona azokubhoja qha apha kuyo yonke le nto le. Zona zesithi niyaxoka boThixo. Sizawunibingelela apha kuyo. Siyaninqula namhlanje. Sobe nimke singakhonza. Animke boThixo. And ke ngokwehistory kuthiwa babeke bafika umuntu abacinga bafana nguThixo wabo ngabathixo babo. Baza bayinaka le nto kwayithiwa mashwambi shahlayo. Definitely le history yaxoka mhlawumbe zakufike kwaloo nto bakekho omnye uThixo ngaphandle koThixo. Then ke ngoku bathi nifuna kuphinde kwenzeke laa nto sizawuninqula niphuma. uThixo ke ngeprovision yakhe kule case kwaprovidwa ezi zigebenga zazingamaJuda kulaa game lana nje. Andisho uba wonke amaJuda njani, but la ayezixelela into balwa yonke le nto nosindiso phakathi. Athi gqi abadungadunga bona seyephethe awunzima amatye nabo babona into yoba heyi asinakwenqula tu kunjena ngoku isimo sitshintshile. Bathi ke amqhuba ngamatye uPawulosi, amrholela ngaphandle. Aqalisa athatha uZeus uThixo wabo ambetha bemjongile baqonda ke ngoku ayinguThixo ayinguye nyani. Uyabona uba yintoni yabenza bakho kuba hayi yena kangoThixo. Noba singamjonga simbone ethetha kuthetha kwenzeke kube ngathi uthetha uThixo akangoThixo ekugqibeleni. Naye bambone wobethwa ngamatye bejongile. Futhi uThixo akavele wamenza amatye uba aphume ngapha nangapha kuba kaloku umuntu ekugqibeleni lo. Niyaqaphela? In a way, le nto imbi yayizokwehlela uPawulosi yashumayela kwaba bantu uba oh nyhani akanguThixo. Angathi abethu ngamaJuda lasukwaziya subaba akanguwo. Nantso qha into yabenza iqondo. Batsho baqonda bayo masingabisana nqolo. Yebo? Qhubeka. Amrholela ngaphandle komzi eba ufile. Mamela ke. Na ukumbetha kwawo ambethe amthini? Amrholela ngaphandle komzi. Ithi ke iBhayibhile yakho eba ufile. Mamela ngubani ubetha uPawulosi? Ba amaJuda niwazi ngantoni? Ngoba umuntu ongajuleli umthetho ayimthini. Ayimxuba athathini. So, kubani umuntu esibhedlela oconfirmayo into yoba hayi lo muntu uswelekile lo? Ugqirha. Kwaye ugqirha ungathi kunoba ndini utho manditsho ufile okanye bafungane. Into yoba kuthi ugqirha umazi kakuhle umntu ofileyo. Uzawubamba ezindawo azazi babe kumele bakhupha impeshini apho. Bekumele bikhona ayikho. Xa ndimthi bekumele uba uthi angenzi loo nto leyo. Athi ugqirha certified dead. Niyaqaphela? Ngoku ngamaJuda abetha uPawulosi asogqiba athi certified dead. Niyaqonda uba yimpilo yawo lena yokubetha bonke abantu abangajuleli umthetho. Ifike belapho ke indawo ethi ayephila uPawulosi. AmaJuda ayezothina ayezobulala uPawulosi. Emveni koba embethile ambetha anela uba si-achieve le goal yethu. Sobe kuphinde kube khona ukushumayela isibhedlela. Certified dead. Luseklolisike. Niyaqaphela? Ijike yona ke. Beba ufile. I-expect zokwazi umuntu ofileyo. Zeba utheni? Ufile. I have all the reason to believe noba ayimbulele uPawulosi ngamanje. Kuseklolisike. Qhubeka ke. Verse 2. Uthe bakubona ukuba bamngqongile ke abafundi. Wavuka waya kungena kuwo umzi. Nansi into ke ngoku endimangalisayo. uPawulosi utheni babanzi? Ufile. Beba ufile. Definitely. Bamjonga bonke abakhoyo bathi ufile. But ke ngokubona ke ngokukholo naba bantu. Abamthatha uPawulosi ofileyo.
certified ba ufile ngamaJuda bangcwala basike bathi bema abaphezulu abamngqi ngeke ashumayele siyive futhi sicacelwe into yokuba uthetha ilizwi likaThixo all of a sudden kufeke nakuqala ezi ndaba kusafuneka zihambile ziyapha abanye abantu lubona kaPawulosi inkolo uyakwazi bana khona nxa ufile ngoba nabanokolo ngoku ngeke uthi kwamyekela isithaka sakhe bakhumbula namazwi athethiweyo akanasiyekela tu isithaka sakhe sibone ukufa ngeke lo mntu simvile thina ngabakholwayo aba bathetha lento phezu kukaPawulosi okanye bathule bayecinga qha sizawuma thathani ke lo mntu wenu nyomngcwabi noba mngesitsho amaJuda sibone ubana uphinda nimfumane phi na asizungcwabi akunokwenzeka into nje kuPawulosi bathe besekuzomeko ezo zobukholo lwabo lumile into yoba akanokufa simdinga kangaka wavuka fully persuaded uba uvuswe lukholo lwaba bazalwane bame phambi kwaphezu kwakhe hayi iBhayibhile ayisikale noma bethandasa noma betheni ithi kabema abaphezu kwakhe but ndiyayazi into yoba ngokwesiko labo umntu wokuba bembonile ubufile bayamthatha bayomngcwaba abamngcwabanga mhlambe uthe kwintshumayelo zakhe wayichaphazela into yokuba asifi njengezinja thina sikholwayo then baqonda into yoba not njengenja yinje ngegqokwa nje ibethwe ngamatye vele ife igqokwa ngamatye akafi njengenja lo engumntwana kaThixo kwesekolo isikelela yazala nto lona vuka kaPawulosi then qhubeka kuzobona uba ngommangaliso lo uzihambela nje wavuka wathini wavuka waya kungena kuwo umzi uyabona uba wavuka wathwalwa wasiwa kulo mzi niyaqabela umntu ebethwe wafa certified dead wavuka uvuka kwakhe wathini wahamba wangena esixekweni qhubeka ke ngomntu waphuma enoBhanabhasi waya eDebhe mani bazalwane ubethwe nini ndifuna niwaqonda uba amatye ayamxhakaza umntu ubethwe namhlanje wavuka namhlanje embokoboko enjalo wathi ke ngoku kwinyanga ezintathu ezilandelayo wayeDebhe niyambona uye nini yimani jongani ubupossible bale nto umolo wabo njinjiki general iyakwazeka into yoba umntu abe sitatyana namhlanje nditsho norecovery abe sitatyana namhlanje nimbone ngathi hayi noko shemke wawathatha amacapha amabini ngomso sehamba esuke emqandule esiyemthatha ngenyawo kuba kaloku aba bantu babehamba ngenyawo idistance ezinde yena uPawulosi ufe namhlanje wavuka ngomso wathi masesendleleni ngomso amen tomorrow niyabona uMangaliso qhubeka umvusile kufika then emveni kwangoko umenze i-speedily recovery niyabona kangantoba ngengomso abeqine enough lo bethwe straight ngamatye abengakwazi ukuhamba i-distance saqala isikelelo yintoni ke emnqabelayo nje qhubeka ukubuyela kwa-Antioki khekeleza siya ngaphi ngoku wayesuka phi ukuze azoshumayela kwezi ndawo kubapho kwakuthiwe esehluleleni uPawulosi noBhanabhasi bayoshumayela niyaqaphela kaloku kuchapter 12 ukuphi kwakwa-Antioki andithi kwa-Antioki apho kwathiwa sifuna uBhanabhasi uThixo wathi ehluleleni uBhanabhasi noPawulosi bambi boshumayela niyaqaphela actually bona babeyoshumayela kwibandla lakwa-Antioki besithi bazakhe bachophe phaya kube mnandi phaya ibandla lehle ekumnandi uhlala kwathiwa abahambe bona baphume ngoku ke ngoku baphindela phi kwa-Antioki qhubeka sizayigqiba ningabi naqala
Yenze into bani betyundi. Yes. Bekushumayezile lo mzi indaba ezilungileyo. Benze nabafundi abaneleyo. Babuya beza eListra naseIkoni. So, bawushumayezile obumzi lo bebevuke waya kuwo eDebe. Ufika kwakeDebe kangathi ngoku bevuke kufini wayeDebe wafika waqonda isacaca. Ufuna bafuna ongqina bazalwane. Naw kwazi noba ucule. Naw kwasho ufuna ndingami ngqo. Hlale phansi. Asenqulweni manje ngaphezu sacaca. Ekabe uzigefisi uyaku nezikulela and nyakabe kangatsho yena ufike eDebe washumayela wathi kushumayeleni kwakhe eDebe uyayigcwala insimbiliso yakhe kanganto bathi tomorrow uyakwazi ukuphuma emgqiba ayi kwenye indawo. Na ukhumbula mhlawumbe ndisithi apha kulo wakhe uThixo wandibuza umbuzo endayindaqonda uba uyandishukumisa ebhedini uthi ngelivumbuka yeso then why are you assuming a sick room? Ngamanye amazwi kutheni ke ngoku sasithatha ngoba uphila avuka nami ubetha ikeyboard ixesha lonke kanti ndim lona uzenza ogulayo ndashukuma nobetha ikeyboard ndayibetha ndasuqwa ndacula lapho umini. Hayi ningathi kanjani azange ngeyami indlela umntu uzula ngohlobo lwakhe. Ngeyami uzocula indlela yenu na yenu nemcula ngayo leyami nami endiqula ngayo. Asoqalisile nje nasile ngohlobo akulile nayivaleni. Babuya beza eListra naseIkoni nakwa-Antiyokhi. Uyababona ke ngokuba hamba ezi ndawo bebesuke kuzo. Baniyakhumbula kaloku bebehamba begxothwa kwezi ndawo ngala MaYuda angabafuni okanye yenza abantu bangabeva kakuhle. But xa bejika ke ngoku bebuyela apho babesuka khona bagqitha kwezi ndawo zonke bahamba bevuselela abazalwane. Ngiyaqala S22 besomeleza imiphefumulo yabafundi. Uyabezwa benza lokho kwezi ndawo baqhubeka eleke kundawo besiya sashumayela apha nabazi masigqitheni. Hayi bazalwane sekhona ukuhle uThixo ulungile besomeleza imiphefumulo yantoni yabafundi. Qhubeka. Bebavuselela ukuba bahlale behleli elukholweni besithi simelwe ukuphumela. Uyalibona uba balo labo ngoba balishumayelayo. Hlalani bazalwane ekholweni. Simele qhubeka ungakusiki phakathi. Simelwe ukuphumela ezimbandezelweni ezininzi. Bazalwane sisindisiwe kodwa sizawudlula ezintweni ezinye. Niyalibona kalahla bona. So ngoku bayaqhubeka bayabaxelela into yoba bazalwane ningacingi bafana sizawutyibeleka ebhotolweni apho. Asizikwenza njalo sizawudlula ezintweni apha ekusindisweni. So hlalani nilungile kuzoba njalo. Kwenza uba xa zifike ezi zinto zeningaqali umthwalo umlomo. Niva? Nithi olusindiso luphathele shwangusha kanti. Aluphathelanga shwangusha luphathele qha udlule ezintweni ezinzima. Kodwa uza kuhlutha ngubani? Ngumehlulindini. Ngiyayibona nje? Simelwe ukuphumela ezimbandezelweni ezininzi ukungena ebukumkanini. Awungeni ebukumkanini bukaThixo ungagqithanga iimbandezelo ezininzi. Qhubeka ke. Bathe ke bakuba benyule amadoda amakhulu kwibandla ngebandla. Then bathi bethandazile kunye nokuzila ukuwela. Bewayaleza enkosini awayekholwe kuyo. So
kwibandla nebandla that is xa bephuma besiyana kuleni ndawo kuleni town inalabandla nakuleya bayaqhubeka bonyula amadoda amakhulu intoba bebebashiye mos bengabazalwane njengabesinisiwa ndithi ngoku kwindawo nendawo bashiya kukhona umuntu abathi bani sizawuthetha nawe nguwe ileader kuleni ndawo niyaqaphela nguwe sizawubuzwa abazalwane banza kanjani nakulena indawo niyaqaphela so bashiyeka ke beqhubeka besenza loo nto bayagoduka boqale lapho babeqale khona qhubeka verse 24 betyhutyile elasePisidi bafika kwelasePamfili. Verse 25 bathi belithethile ilizwi epheka behla baya kwa-Adani. So beqhubeka njena bemka abathi you I cannot wait ndiyofika ke ndiphumle kwejenesi mhlume banga kwabantu abathi mhlambe xa kuhlangenwe ithuba elide baqonda uba I cannot wait ndikhulule ibhedi yam ndiyayikhumbula ngaze ke ndigodluke ndilale ndithi zaa khange bathi aba siqalele ke sifike emakasike sithi zaa I cannot wait iphume nale nkonzo ke ndibuncokole bemazwana nekwazi iphume bakhayo ncokole nkokote nyaka bena wazi ke ngoku xa usiba kuyona phaa 17 days okanye nto I cannot wait until finish ndinokukhona nyhani xa umbona noba kuthiwa mawungena inkosi ufuna ade olanda isicaka funa siyolanda andingabuzi kumba sesikabani nazi siyolandwa sisakhumbule ekhaya sifuna ke sihambe sophumla isicaka kodwa kuyakhonza sifuna uphuma phandle so bese kwalisikelele uzosikhumbule ke xa uphinde wathi siyaya kuDisemba bese kwalisikelele niyaqaphela nato esiza ngokuza serhuquza uqala bengathi uyaqashambula ikhoma nyhani soko ngoku uyakhonza uthi uyakhonza phofu jakumbili akasileyo walokhonza uthixo ngokujakumbi inkosi ekwalisikelele isicaka qhubeka ke qhubeka. Verse 26 besuka khona apho ngomkhombo baya kwa-Antiyoki apho babenikelwe khona elubabalweni lukaThixo. Basuka ke ngoku Shem bathi behambe beshumayela umkhombe ke noko ke akuside kwaje umisa umkhombe baya kwa-Antiyoki baya apho babetheni babenikelwe khona. Ngiyakhumbula ukuba besuke ku-Antiyoki kwathiwa kukhethwa bona babantu boshumayela bayaphindela ke ngoku abaphindelwa besithi never again sizoqhubeka namanye bayothatha enye ijeni uba bephume nge-ultracity behla ngale line izawuphuma nge-ultracity bathi ngoku xa sibuya siphuma ngale line yangasekuqu ayikho kuba bawuphumla qha ke izawunyanzeleka xa bebekhweze ngapha babuye bazogqitha eAntiyoki bathathe enye ijeni ngoku esayoshumayela again abadinwanga ababantu lomsebenzi bawulo uthi bazoqalisikele nyandi qhubeka apho babenikelwe khona elubabalweni lukaThixo ukuba baye emsebenzini lonke bawufezileyo lonke bawutheni ukumva uPawulosi xa sithi ukholo ndikutheni ndimgcinile ugqatso ndikutheni uyavuba eyokuqala i-challenges adibene nazo kwijeni ebeyithathile ukutheni umsebenzi wethunywe uThixo face singabantu despite ukuba sidibana nantoni endleleni abangazodawutha uThixo bakhe kodwa bazawuthi I don't care le nonsense ndiyibonayo into endiyaziyo le uThixo andithume yona ndizokuyifesa kwasoqalisikele umuntu akhamiza athi ngikebe uSathane usithi le ndithunywe yona ndizokuyenza
and ndiyenza kamnandi xa ndibona ii-challenges. Kuba bebengekho challenges ndizawuthi loo nto leyo ucomfortable with Satan. I-discomfort yakhe ndiyibona ngee-challenges ezindizelayo apha ekusindisweni. Ndiqonda uba udiscomforted yile ndiyenzayo. Niyabona nto leyo? Azifiki zindenze ndicinga uba fana uThixo akasenayo. Kuthiwe ndingakhala bade bathi abantu unoThixo. Nkosi yaqalisika leyo. Zisenzeka mna ndibona ukuba yes ukhona ndimnyovayo. Verse 27. Befikile ke balihlanganisa ibandla, balibikela oko zingako izinto awazenzayo uThixo enalo, lokokuba iintlanga wazivulela ucango lokholo. Mani bazalwane, yinto abafike bayicacisa bayibalisa eAntiyokhi. Yababona uba bafike ke ngoku kubantakwabo kwabanye abazalwane. Niyaqabela? Bafika benezikretshi zamanzi. Bakhe bandululwa kakhulu, wabuza bokoboko. Niyabona uba bathini xa befika? Bafika bathi, babazalwane, akukho bendleleni, kodwa ke uThixo wasinceda. Bewuthini? Ajathi lula le nto nimnandi yangibona nibakhe nina. Kayenze nibavile bezitsho. Bathini? Bafike babalisa izinto ezinkulu uThixo azenzileyo. Fani nomuntu othi nje lesiza ngaphambili wekuntu uzayithatha ungakuyo. Uzoyiye babazalwane. Akama ngomuntu. Into yokuqala esiyivayo sibone yo izawukhala. Kanye benze kanjalo bona bafike babalisa izinto ezinkulu uthi bazenzile. And ke ngokwakho bandicana khona ngema kuloo ndawo. It means why besimapha utheni uPawulosi ngakayichabazeleli uba ye ndivuthululiwe ndafa. Kukutheni? Is it because wakamteleka kunakanga nomangaliso? Wenzekile umangaliso kodwa wavuka ubethiwe. Ngiyakabela. But beye into yona ndayibonile apha endleleni. Ukubethwa kwakhe loba kwenza kwathi nento iphakamisayo yiyo bone yona ke mzalwane. Ukuba awuboni ukwenza kwaThixo kodwa ubone ingxaki eziwehlelayo, then kaloku xa uzongqina ukhona bazalwane. Andizide nje. Obani meko zikhona. Bakhona batshone. Sikhona isi. Kodwa ndibulele ukuthi ewe sona sikhona. Ayiphinde usikhona. Sikhona. Yenza into kungacingi bafana sikhona. Mengapha kwana. Xa yena bukhona bezinto sithi ngqina ubuThixo ukwenzeleni. Sikhona. Zisiqinisa. Uzawuba kule nto yoqinisa zimeko sabe siphinde sivele into yona ndiyawuhlala phantsi. Bekuthiwe ubizwa abantu abaziqinisa. Into akuphakamisela yona ngokuqinisa. Aba kange bafike baphakamisa imeko ezikhona. Bafike baphakamisa ukwenza ukaThixo kuba inhliziyo zabo zihlambulukile. Ithi ke iBhayibhile abahlambulukileyo enhliziyweni baza kumbona. So aba kuyo yonke enye into babone uThixo kuba inhliziyo zabo zihlambulukile. Niyayibona nje kahle? Ne? Bezela ke bona banyana kange strategy siyenzi. Verse 28. Balibala ke khona apho ixesha elingelincinane. Bakhe bathi noko kumphumla. Inkosi yoqalisike le. Besherisha ke nabazalwane, beqhubeka ndishow, beexplain into ukuthi uPhilise umuntu kwenye indawo, kwenye wavele
wakwenza uyigqirha lathula kwatsho kwasindisa umeya. Uyaqaphela zonke ezi zinto uThixo azenzileyo zizwe zivele zabenza baqonde into yoba xa ekwazi uThixo ukwenza kanje siqhubeka simkhonze. Noba iimeko zithini xa simbonile kuleni area nakuleya sizawuqhubeka simkhonze. Uyaqaphela sifuna abazali nabanjani nabambona kanjani uThixo wabo abangabe bekhala bengekelisa umlomo kodwa uThixo mhle. Kwasaqwalisikelele niyaziva futhi bazalwana ezinye niyaziqeka banoyolo umntu xa ethe wenza nje ngokwenyuliso. Amen. Oh yeah,